Potret Lesti Kejora nyanyi di konser Betran Peto, penampilan lepasnya jadi sorotan. Penampilan Lesti Kejora di panggung konser Betran Peto Putra Onsu jadi sorotan. Diketahui, penyanyi Betran Peto menggelar konser bertajuk It's My First di Tennis Indoor Senayan pada Sabtu, tanggal 22 Oktober tahun 2022, malam. Konser tunggal Putra Ruben Onsu itu turut mengundang sejumlah bintang tamu. Di antaranya Titi DJ, King Nasar, Annette Delicia, hingga pedangdut Lesti Kejora di antara penampilan dari sejumlah bintang tamu. Aksi panggung Lesti Kejora di konser cukup menyita perhatian penonton. Pasalnya Lesti Kejora sempat membuat heboh publik setelah melaporkan kasus kekerasan dalam rumah tangga, KDRT, yang dilakukan suaminya, Rizky Billar. Buntut KDRT, ia sampai menderita luka memar dan bengkak di beberapa bagian tubuhnya, hingga dirawat di rumah sakit. Namun setelah Rizky Billar ditetapkan tersangka dan ditahan, Lesti Kejora mendadak mencabut laporan KDRT. Keduanya pun kini telah sepakat berdamai dan kembali tampil mesra di hadapan publik. Setelah lama tak tampil di panggung pasca kasus KDRT, kini Lesti kembali bernyanyi. Ia berduet dengan Betran Peto dalam konser tunggal bocah 17 tahun itu. Momen duet Lesti dan Betran terekam kamera penggemar yang diunggah di YouTube K dan Alif Musik. Bersama Betran, Lesti membawakan lagu dangdut berjudul Dahsyat milik Abim Ngesti. Ibu satu anak ini terlihat lepas saat tampil membawakan lagu tersebut. Sembari senyum sumringah tak pudar dari wajahnya. Beberapa kali Lesti ikut berjoget seiring dengan alunan musik dari lagu yang ia bawakan. Di akhir, penyanyi yang akrab disapa Onyo ini mengucapkan terima kasih pada Lesti. Sudah bersedia hadir untuk menghibur penonton. Sekali lagi terima kasih Auntie sudah hadir, ucap Onyo. Iya sama-sama, Onyo sukses terus, jawab Lesti. Tak lupa Lesti memberikan pesan supaya karir Onyo sukses. Pun anak pertama Ruben Onsu dan Sarwenda ini berpesan supaya Lesti selalu sehat. Onyo harus jadi penyanyi yang hebat sampai ke luar negeri, pesan Lesti. Kita doakan Tante Lesti tetap semangat, tetap hibur kita semua, tandas Betran.